Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mon livre de français de la quatrième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 3. Donc aujourd'hui, nous avons la conjugaison dans la page 96 et 97, le présent de l'impératif des verbes usuels du premier groupe et deuxième groupe. Donc on passe à la page 96, donc on va commencer par j'observe et je découvre. Et le professeur conseille ses lois, écoute ses lois, tu es très doué, entraîne-toi continuellement. La maîtresse dit à ses élèves, réfléchissez avant de répondre. Donc première question, je souligne les verbes des phrases précédentes. Donc, غادي نسطروا تحت les verbes ديال هاد les phrases. Donc, le professeur conseille. C'est un verbe. Écoute, c'est un verbe. Tu es, ES, c'est l'auxiliaire être. Bien, le verbe être entraîne. Dit, réfléchissez. Donc, il y a répondre, mais ce n'est pas un verbe qui est conjugué. C'est un verbe qui est à l'infinitif. Donc, on a les verbes. Donc, je donne leur infinitif et leur groupe. Donc, on a les verbes اللي عندنا هنا. Donc, كاين عندنا في هادو l'infinitif. Donc, غادي غنكتبو premier groupe. شكون فيهم premier groupe. Les verbes du premier groupe كاين écoute. وشنو هو l'infinitif نتاعو écouter. هذا troisième groupe entraîner. Entraîner. Dire, troisième groupe, réfléchir, deuxième groupe, répondre, troisième groupe. Donc, c'est le premier groupe. Deuxième groupe. Deuxième groupe. Réfléchir. Réfléchir, deuxième groupe. Donc, c'est un verbe. Deuxième groupe. Avec nous, nous réfléchissons. On a qu'un conseiller. Donc, premier groupe, كذلك conseiller. Conseiller. Donc, ce sont des verbes du premier groupe, deuxième groupe. وبقاو لينا troisième groupe. Troisième groupe, كاين être, ou كاين répondre, ou كاين dire. Ce sont des verbes du troisième groupe. Donc, مبقات ليناش المساحة غادي نكتبوها هنا. Donc, troisième groupe. Donc, كاين عندنا dire, l'infinitif نتاعو. كاين répondre. واخا هما كيهضروا غير على لي فيرب لي وكاين اتر. هذا سي ان فيرب. دونك تروازيام جروب هما اللي غادي نلون باللون ازرق. هذا تروازيام جروب، هذا تروازيام جروب، هذا تروازيام جروب. هذا réfléchissez c'est un verbe du deuxième groupe. ثم عندنا conseiller, écouter, entraîner. هذا ce sont des verbes du deuxième groupe. Premier groupe. Donc la dernière question, que conseille le professeur à ses lois? Et que dit la maîtresse à ses élèves? Donc, que conseille le professeur à ses lois? Écoute ses lois, tu es très doué, entraîne. Il conseille ses lois de s'entraîner. De s'entraîner. يعني باش دير les entraînements. Donc, هادشي باش نصحها de s'entraîner. Ou le conseil ديال la maîtresse, il conseille les élèves de réfléchir. Réfléchir. Donc, هادو هما les verbes اللي عندنا في هادو هما les réponses ديال هاد la partie. دابا غادي نمشيو je retiens. هما نورمالمون كان علينا يقول لنا لو طون ما هضروش على لو طون كاع. دونك سي با غراف غادي نشوفوه في بقيه الفقرات. جو روتيان le verbe écouter, s'entraîner, réfléchir sont conjugués au présent de l'impératif. هنايا s'entraîner كذلك, excusez-moi. Ce temps sert à donner un ordre. Donc le temps de l'impératif كنعطيو به واحد l'ordre ou bien واحد لو كونساي ou bien une interdiction. Donc هادو هما ثلاثه ديال الاحتمالات اللي كاينه. On met à la fin إما في l'impératif كنلقى point ou le point d'exclamation.
le verbe est conjugué à trois personnes. ماشي بحال مثلا في البريزون كنلقاو التصريف في la première personne du singulier ou la deuxième ou la troisième وكذلك la première ou la deuxième ou la troisième ديال البلوريال. هنا لا هنا في la deuxième personne du singulier يعني مع tu ولكن ما كتكونش tu لان في لامبيراتيف كنحيدوا لو سوجي. عاوتاني مع نو مع فو ولكن كذلك ما كنديروا لا نو لا فو حيت علاش لان لامبيراتيف سي ان طون سون سوجي. من بين لي زانديكاسيون ديال لامبيراتيف ولا اللي كيدل على ان لو فيرب الي كونجوغي على لامبيراتيف هو هادشي اللي قلنا بان ما كاينش لو سوجي. جانديك لي فراز امبيراتيف. اذا هنا غادي نشوف شنو هما لي زانديكاسيون دابا باش نعرفوا واش لا فراز امبيراتيف ولا لا. خصني تكون بوين دانتيروغاسيون و بوين ديكسكلاماسيون. دونك دابا هنايا غادي نسبق من هادي. هنايا كنشوف بوين دانتيروغاسيون. اذا هادو سو هادي سي فو. دابا هنا مباشره غادي نكتب فو. علاش؟ لان بلو بوين عرفت بان سو سون با دي فراز امبيراتيف. بقاو ليا غير اللي فيهم بوين ديكسكلاماسيون بوين. غادي نشوف هنايا واش كاين لو سوجي. لا عندي لو فيرب كونجوغي على لامبيراتيف دونك هادي سي فري. هنايا il اذا هنايا مادام كاين كاين لو سوجي. اذا مادام كاين لو سوجي دونك هذا كذلك هذيك سني با دونك سي فو سني با اون فراز على لامبيراتيف. هنا كاين كال هاد لو تيرم كال ديال التعجب دونك هنا كذلك سي فو. هنا شوازي وي دونك هنا سي فري. علاش؟ لان لو فيرب دو دوزيام جروب هنا كوم. هاد كوم سي بحال هذا. اذا هنايا سي فو. علاش؟ ان هنا il y a une exclamation. l'exclamation كنبداوها من راب كال من راب كوم etc. دونك دابا غادي ندوزو ثانيا جيكري لي فيرب à l'impératif selon la consigne donnée. دونك هنايا deuxième personne du singulier. اذا غادي نشوفو تو دابور شكون اللي عندي فيرب بروميي جروب. هذا بروميي جروب هذا بروميي جروب هذا بروميي جروب. هنا كاين واحد شويه ديال الفرق. هنا دوزيام جروب. دونك كيفاش غادي نتعامل مع بروميي جروب؟ دونك بالنسبه للسينغولي كندير راسي بحال اللي كنصرف او بريزون ولكن كنحيد اس بالنسبه للبروميي جروب. بالنسبه لدوزيام جروب لا ما كنحيدش اس دونك هكا غنصرفو. دونك هنا شونط كندير ما كنديرش اس. ولكن الا بغيت نصرفو في البريزون غنقول تو شونط ونزيد اس. هنا فيني كنخلي الاس حيت دوزيام جروب ما كنحيدوش الاس. الا رجعنا هنا غادي نشوفوها هنا. شتي لاحظوا هنا محيده اس. هنا الدوزيام جروب لا. بالنسبه للبارلي سي ان فيرب دو بروميي جروب دونك غادي نحتفظوا بالاو. ابلودير ابلودي غادي نخلي الاس حيت لو فيرب دو دوزيام جروب. هنا فراب او. هنايا بحال اللي كنصرفوا في البريزون ساهله الامور. هنا بالنسبه لا دوزيام بيرسون دي سينغولي دي بلوريال ولا بروميير بيرسون دي بلوريال كناخد لو فيرب لو راديكال ونزيد ليه او ان اس شونطون. هنا فينيسون بحال اللي كنصرف في البريزون بارلون او ان اس. ابلوديسون ابلوديسون او ان اس. frappons. دونك هنايا بالنسبه لدوزيام جروب شونتي عاوتاني غادي ناخد لو راديكال وندير او زد. فينيسي خد لو راديكال وزيد او زد. بارلون خد لو راديكال وزيد او زد بحال اللي كتصرف بريزون. هنا ابلوديسون applaudissez عفوا او زد. frappons frappons frapper frapper. هنا كاين دو بي فوالا. دونك سي تري سامبل سي تري سامبل. لو طون دو لامبيراتيف اي تري سامبل. يعني كيبقى غير تمييز. هنا عندي هذا بروميي جروب هذا بروميي جروب. هادو سو سون دي فيرب دوزيام جروب. bondissant punissant remplissant. دونك هنا لا ميم شوز. دونك غناخد لو راديكال وغادي نزيد اس. بوندي اي اس. هنايا غادي نقول بوندي
bondissant. هنا bondissez. هنا aime. Aimons. Aimer. EZ. هنا punir. Puni. Puni. IS. Punissant. Punissez. EZ. Barrer. Barre. Baron. Barré. Donc, on est rempli avec IS. Remplissant. Remplissez. دونك هنايا كيبقى هذا الشيء غير تكرار لان صافي القضيه مفهومه. الا كان عندك دوزيام جروب راه كتحافظ على اذا دوزيام جروب. دونك هنا الخلاصه د هذا الشيء هذا دوزيام جروب. دونك عندنا اس اي 100 اي سي. بالنسبه للبروميي جروب او او ان اس او زد. تو سامبلومون كتحافظ على الراديكال وكتصرف. J'écris l'infinitif des verbes conjugués au présent de l'indicatif. Donc اولا نحددوا لي فيرب. كاين عندنا صوت blanchissant. donc هذا باين دوزيام جروب. poser هذا باين بروميي جروب. apporter بروميي جروب. jouer بروميي جروب. donc دابا غادي نصرفوا غادي نرجعوا للانفينيتيف. donc هذا سي لو فيرب sauter. c'est un verbe du premier groupe. هذا سي لو فيرب blanchir. blanchir. هنا le verbe poser. هنا apporter. هنا jouer. C'est le verbe jouer. Donc l'exercice suivant, j'écris ces phrases en conjuguant les verbes au présent de l'impératif à la personne indiquée. Donc هنا خصني نشوف le personne. عندي هنايا deuxième personne du singulier يعني deuxième personne pluriel, première personne pluriel, deuxième personne pluriel. Donc هذا le verbe premier groupe. شنو غادي ندير؟ إذا غادي نحيد R وغادي ندير mange. Après course, mange des fruits. ما غنديرش S. marcher premier groupe. donc شنو عندنا؟ عندنا هنايا deuxième personne du pluriel. deuxième personne du pluriel يعني vous. إذا marcher. choisir deuxième première personne du choisissant. choisissant ONS. regarde deuxième personne du pluriel يعني بحال vous. donc regardez EZ. donc je transforme les phrases affirmatives en phrases impératives selon le modèle donné. Donc le professeur me dit, le professeur me dit, fini. إذن هنايا le professeur ne dit. donc إذن هنا غادي نقولوا ranger لأن هنايا غادي يتكلم مع les autres. donc غنقولوا ranger avec EZ vos affaires. ماشي nos affaires. vos affaires لأن غادي يتكلم معهم. vos affaires. papa me dit de jouer le ballon. papa me dit joue. donc هنا كيهضر هنا واحد joue au ballon. joue au ballon. le professeur nous interdit de salir. هنا واخا كاين هنا interdit ما غاديش نقولوا interdit غنقولوا interdit. نقولوا interdire. donc هنايا من الأحسن نخليوه interdire de salir. نخليوه في الانفينيتيف. interdire de salir les cahiers. علاش؟ لأن يمكن نديرو لامبيراتيف بالبلوريال بالانفينيتيف. première question هنايا. donc je mets à l'infinitif les verbes
des phrases suivantes. Donc, on a deux les verbes. Donc, هذا عندنا deuxième groupe, هذا deuxième groupe, هذا premier groupe, هذا deuxième groupe. باش كنعرفوهم بإي. La terminaison. Donc, هنا le verbe c'est réunir. Réunir. هنا donc هذا ramasser c'est premier groupe, ramasser. هذا le verbe jouer. هذا le verbe franchir, deuxième groupe. Donc, je réécris les verbes au présent de l'impératif. Nous. Donc, réparons, préparons-nous. C'est le verbe se préparer. Préparons, préparons-nous. Regardez, regardez où vous marchez. Donc, donc, on se la deuxième personne du pluriel. Établir, tant qu'on a donc on établit avec IS. Non, nos devoirs donc finissons. Finissons. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant la conjugaison, les verbes au présent de l'impératif, les verbes usuels.